Wari sapugi maikay dagi akong sanba thoksomna tabiribasingbu taramna oksari. Hausik amuk lawbirasi IAB Basanti Kangjamgi Karubi hairiba wari asigi taruk suba tangka. Tasengna Karubi di numit khudingi asukba mafam aduda hek hek lai. Achanbagi khongul linanabagidamak. Aduna numit asimuktadasu hanagumna adum lakpagum ngasisu lakibani. Maduda tan chanaruba haigadra khangde mitlauga hek mayuk nakibani. Adubo milaugi wakhaldadi hausik mabu kaurakibadu Karubina kaurakboi khallure. Yam chanana leptuna liramba aduda. Karubina adumna akiba phangna leptuna lirambadu ubada milaudu yamna pakatna matunglomda makhongdu sat sat handuna thangi. Aduga asomdana milaubu phana kuina ngairaba fawwa suglak laktrabaduda makhoi marisu tawfam amata khangdre. Madugi tanja aduda khabagi furit khawda yauriba fondu ring lai. Khabasu fondu lauthoklaga yengi adubu magi nupi oirami. Madudagi Fondu laukatlaga wari khara sanarba matung khabana sat hari. Ngaiko masai makai bab oirute milaudu kolamukta toki kieng mana hoine yu khara ngawbaga kariga phone ga loi kaure amta toksalo asumna phone adu tawduna yengi adubu ring di chatli phone di pairakidre aduga somdana milaudi mana matung sum handuna makhongdu thangliba makai Karubisu sum sangsilai. Milausu hainingai leitana kiri. Karubigi matau sida. Namidangi matamga oire kadomda bucheluni. Aduna matung sum handuna thanglamba makhong adu chap letuna nak yeta amuk yengi. Adumna yenglamlaba matung milau adu oirom thangba nakal duda khangchen kre. Karubisu milaw na chen kiba aduda akiba panglaba sabtra amagaloinana hekta chongsili. Adubo milaw na konglay karahan kiduna fanghaudre. Madudagi Karubisu amukka hena milaw butanari. Aduga milaw sa sorgadu tabet honduna chena mamaydu matunglomdo onthokduna yenglakpani. Adubo mana hek onthorakpaga khanghaudana Karubina fan chongsilakpaga mapa chap chana khiduna milaudu khanglau lauraga chen ki tawi. Adubo nanghaude Karubina chongsilakmana han khiduna milaugi mathabaktuda Karubigi makhong aniduna namsilaga laimaida oina longna haithare. Matam aduda milaudi nathokpa ngamkidre Karubigi makhuttagi. Aduga Karubisu Milaubu hek namsinbaga mayado higatuna nganglaga milaugi lengchum aduda tap laktuna chiklaga khanghai haitali. Matam aduda milau China khangba ngamdalduna konjel hauna lawi. Matudagi Karubisu milaubu hatlagi matagum magi hakchangi saruk ayamba mafam khuding hongduna tap laktuna mamay mamit khangdachi. Adubo milaudi haugatlaga chenba sungamda ihing na hingsaba makai laimaida tharu onduna ok khongduna kaple. Karubisu milauna adumna China khangba ngamda tharu onduna khangbadu uraga mangaktu sat haigatlaga khonjel hauna yamna sangna amuktang khonglai. Huina kappagi mawongda mahakna tawribadu Achanbagi laman kumlibani. Aduna mahakna achanbabu yenglao haibagi maungni. Adumna mikup khara haukrabatungda Karubi milauda amuk mamit khana yenglai. Milausu Karubi na mangonda yenglakpaduda kibon masadu tak nikle. Aduna masadu tak nikpa makai makut anidu lonaraga taibang miyoiba amada haisabagumna hairi. Karubi nangai bukan biyo ay nafamda yam lankre. Madu tabada
Karubidu mangaktu sat thanggatlaga amuktang khangin ilai. Matam aduda Milausu mahakpu satkhro hairibani haiba khangladuna turoi ngaroi haugatlaga amuk chenboy kariboy tawraga khongthang ani ahumlag hek thangba haubaga magi mamangduda achanbadu leptuna leramle. Achanbana leptuna magi lambi thattuna leramba aduda Milaudu amukkasu khangduna koilau lauri. Adubu mana laujai haibagi wani. Tabi nabadi kana sulaiti. Hauriba uwa uri wari napi singna uchek waya makoi khaktanatana kana su takidre. Milausu masana adum khangle. Ngasigi numit asi magi aruiba numit oida male haiba. Aduna chelabasu hinglaroi chendrabasu hinglaroi madu khanglabasu siba haiba sidi pamba kanabu leibage. Aduna hingningba fauribani. Matung lomda amuk sat yenglai. Adubu magi matungdana Karubi. Aduga mamangdana Achanba. Litsi litpam leite. Zongsi tapam leite. Aduna Milau adu Karubi da amuk yenglaga nason pik na hairi. Karubi ay sana khangle. Ngasidi ay matam loire haiba. Adubu aigi aroiba matam ase masi yawdringaida nangonda wafam amatang hairamge. Masi hairaga Milaudu amuk makha tari. Ngasidi tasena khangle. Yumda yokpa sa khudingmakta hui haina mingthonba jiba kanglup asimuk mapuningba sa makal amata laite haiba. Aidi makoigi sagi kanglup asi loirabasu nongmata makoibu luna tawbikide. Aikoigi arema pa pijaduna yum sangnaba loiba sani haina khanduna adukangna luna loksilude. Maramdi sanabu mapuningi haiduna kayam yamnabu ninglunige haina khanki. Adubu nangbu yokpirakiba mapu aduna machagum manaugum yokpirakpanina taibang migi mirol chap chana khangi. Mapuna yadaba thabak tawdabanina achanbanasu nangbu kayada ningjakiba madumaknaniko. Ngasi nangi achanba mapugi laman khumliba. Lao Karubi ay khangwada ware. Zainase khangwada ware. Aduna aibu halo. Aibu nangna hali haibagi pap langsindabasu oijaro. Aina manung matam chadan sibadi aina tawkiba papki mahinane. Aibu chiktuna hatlaro. Aibu hatlaro Karu. Masi hairaga Milaudu mafam adudagi makhongdu lepa ngamdraduna laimaida oina tuthakre. Karubisu Milauna hairibadu tabada yamnati nungaitrabani. Adubu haukiba thawdok khara adu magi mitta udunata leirabanina nungaitabadu loina mangkibagum khonglei thuna chensilaktuna Milaugi ngaksam tamna fan chongsilaga chikre. Milausu aroiba oina kanna amuktang lauramlaga mamitu chejet usilaga tuminna laikre. Karubina chikkiba mafam adu hek thadokkibaga magi ngaksam adudagi ina areppa leita oro tarakle. Matam aduda Milaudu magi makuttu haifet thangatlaga ngaksamduda lamduna yengi tawbani. Adubu makuttu thangatpa ngamda padrak takre. Karubisu amukka hanna haujik sikkiba mafam aduda tap laktuna hanjin chikthadi. Asumna mikuk kharagi tungda Milau aruiba yahib tankre. Matam aduda Karubidu milu anidagi pirang areppa leita sintharaga achanbabu kauduna khonjel hauna khonglai. Matam aduda Karubibu uhanda lotun leiriba achanbagi thawai adu Karubigi mataudu uraga wadi ngangda
tuminna yenglaga pirangna maithong pumba chotkhre. Karubisu achanbabu kauduna mathong khangda pangkhongda khongli. Achanbadu tapna matomta khanjai. Karubi ai sida laye. Nang aibu udrabra. Nang aibu udrabasu aina di nangbu uye. Nanggi natungda namigumna inariye. Nang na igidamag wajaba khanjaba mayamse handak mapoksimagi oina aina nangi laman singba ngamlaroido. Masi hairaga mahaki miluda ihawriba pirangdu teithokduna Karubigi mataubu lon na yengduna laikre. Karubisu mamittagi mapidu sunglep hek leptaba makai achanbabu kauduna kaple. Magi chinbalduna achanbabu marol thokna kaudrabasu magi chinbalna toina khonglibadu achanbabu kauribani. Aduga milausu ina pungang ngangna leimaida taduna leire. Aduga Karubisu milaudagi thoklakliba I mayam aduna magi masadu loina taire. Aduna mahak mafam adudagi amuk kanna chenkre. Karubin hek chenkibaga achanbasu amuk thoklaktuna milaugi asibak chang adugi manak changsinduna yengi. Aduga tapna nasana tawsakiba pawki mahina nang sungasidi aroibu oiredo. Aduga somdana Karubidu kanna chelaktuna makhoigi maningda laiba pukri aduda fan chongtharaga I tairiba magi masadu samthoklami. Asumna nong sunganki. Nong ngalabada makhoi ahumdu kari tawsige haina khanari. Adubu kariguma warep amatadi lawbadi ngamdre. Aduga nakal amadana milaugi imung manunggi miyoisingna milaw mayumda hanjilaktabaduda thiba lai. Matam aduda makhoi ahumdu khara laptakna ui. Madu ubada makhoi machi amada sat sat laisinduna lotkre. Asumna milaugi mama mapana makhoi ahumgi yumda changduna milaubu hanglure. Matam aduda makhoi ahumgi imungi miyoising aduna makhoi ahumdi ngarang numidang chathokiba leite haina amamamta oina paukhum piraki. Asumna milautu tifam khangda mahaki mama mapa anidu amuk chatkre. Aduga makhoi ahumdu asumna hainari. Ngako ngarang aikhoina yu thakpa lampaktu aduda chalaga yengusira. Kengbana aduna pani yengruse. Magi pondu oblekre. Ikoi loina da sataba tare. Asumna makhoi ahumdu ngarangi lampak aduda lai. Adubu mafam adudadi karisu taba uti. Asumna makhoi ahum adu mafam aduaiduda koisat chatuna haifet yengi. Asumna ngaihaki matung milaugi phone adu lambigi matai oirapna una amana khumjillaga taduna leirami. Madu ubada makhoi ahumdu phone du on tawduna yengi. Adubu on tawba matamda haifet ngalamlaga amukka suhanna op takre. Makhoi ahum tawfam khangda machi amada amuk fami. Adumna makhoi famlingegi mikup aduda khanghaudana I matat khara tadun leibadu urei. Madu ubada makhoi ahumdu wadi ngangdabida amana amada sat sat yengaduna haifet changsinduna phamtharaga tariba I adudi yengi. Hausik makhoina uriba I asi ngarang numidang Karubina milaubu chikhaiduna halamlaba matung mayumda halakpagi chenthorakpada Karubigi masada tairakkiba I adu taduna lehobani. Madugi I aduni makhoina uribado. Asumna matat taduna leiriba I sing adugi khongul lirakpada hausikti makhoi ahumsu asukpa mafam adu yaure. Mafam adu yaurakpada makhoisu kibadi phauribani. Adubu makhoi ahum subanina kiribasu kharadi phai. Asumna makhoina sum changsilakpana khanghaudana urei. I khara kutak toba kom macha amada tungdun leibado. Madu ubada makhoi maridu masada swai lauba amaga loinana makhut singtu chejet paisinaduna aku
ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯦꯡꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯂꯥꯎ ꯍꯤꯡꯂꯝꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯂꯥꯎꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯀꯦꯡꯕꯅ ꯎꯔꯛꯏ ꯍꯌꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ 이හිꯡ 나හිꯡꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯥꯡꯍꯟ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯂꯦ ꯎꯟꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯤ ꯐꯛꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯦꯡꯕꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯂꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯎꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯂꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯃꯤꯠꯂꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ 이හිꯡ 나හිꯡꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯏ ꯃꯤꯂꯥꯎ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯂꯣ ꯃꯤꯂꯥꯎ ꯁꯦ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯂꯥꯎꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ ꯃꯤꯂꯥꯎꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯂꯥꯎꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯂꯥꯎꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯨꯝꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯣꯝ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯦꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯥꯕ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯈꯥꯏꯅꯕ ꯌꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯡꯕ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ngarang mi hatuna thamlamlabani na mayum da lainingdre aduna asukpa mfum aduda lakpa hawi nakal amadana yengbadu mayum yawnaba chali aduga somdana milaugi imung manungna milau hanjilaktaba aduda polista missing report ama taurusi haina lepnarami aduga som nakaldana kumar amadi khaba anidu laimaida upsinduna taadun leiriba milaugi hakchang adu makoina horen thangdok thangjin nungainanaba masada tairiba ising adu khara kangkinaba ublambadagi lawthoknaba honari aduga karubisu summa fam adu yausilai aduga ani dusu uchinna china milaubu sat longthoklabani adubo khanghaude upsindun leiramba adu hek longthokluba matamda mabuk thangba sarukta kubliba unsa sing adu amatta yauramdre aduna mathibong marinbong ngakta mari samnaduna laimai da sukhara taadun leire madu ubada anidu khanghaude maithong sing adu suktuklaga yamna hainadaba mawongda ugadabagi tawrai adubu masa masagi makhut sing aduna machindu mensinduna khanglubani adubu makhoigi makhut adusu yamna namthiba I apamba manam chele milauda pairubagi
अदुना अमुक्का हेना मखोई अनिगी ओइबा नुंगी इंद्री अदु खांग ngamlaktruduna hekta othorakle asumna anidu amana amagi karimta yengnaba ngamda yamna wana matin ga du oro oro ta duna khangli makut hamdokke hairasu ising leite pana teithokluраbasu manamdudi koktre aduna makhoi anidi pura arui bida leire misi sauning nagnabadi haini hairoi khangde haiduni aduna khabadu sorgadu thabet honduna saurupna hari magi keng baiba minai hapu manbadusu kok laktini se somda ikoi sidore ga se ma khangde ne minai masado kumardi wangang badi lai thokradana mamit fawa pang bangamdre aduna kaptum kaple wabana su sidore aduga somdana kengba yotu lengbanda thangatlaga gari macha thoraga lai aduga somdana karubidu ngarang mitlaugi asibak chang lehoba mafam adu yorme aduga ani dudi mamai du onthoktuna leibanina karubi lai hayo fawa khangdaba makai mana thokpa tawduna adumak leiri aduga karubisu makhoi ani leiramgani haibasidi khangbanate sum chenduna lai sum chenduna laklambadagi chap leptuna mafam adu yoksilaknabasu manak direct yoksilakpati natribanina makhongdu tapna thangduna manam sut namlaga amuk sangsin bahuri matam aduda masu hausikti direct ure milauki hakchang adubu mafam kairamle madu ubada karubidu mamaidu nongkatlaga akoibadu koyeng yenglaga manam sut namba haurakle madudagi mahakna khangle mafam asida kanaguma miyoi khara leire haibase aduna mafam adudagi kitang sathoktuna amukasu koyeng yenglai matam aduda matung onthoktuna miyoi ani mafam adudagi kitang sathoklaga pamboi kariboi tawraga leibadu madu urai madugi cherak aduda kengbasu yotu makhutna paiduna taha changsilatuna mafam adu yorakle mahakna hek yorakpaga hobe changsilakpaga loinana kumar amadi khaba anibu kauge khanduna mayadu haipet kathokpa horakpada makhoi anigi matungda karubina nongsa amagi matawgum masong phangatlaga naronda khongthang tapna thanglaga changsinbadu urai madu hek ubada kengbadi kumar amadi khaba anibu kauragi khanduna kathokpa haururba chimbaldu makhutuna sat mensilaga achoubu u pambi amagi marumda sat lesinkhre aduga ani dusu masa singtu hangoiba tukachaba mayamdu khangnaba hotnabada masa singtu nung pal hek uli haiduni adumna makhoi anisu kengba lakmandre haiduna fuk haugatuna matung sat onthorakpa matamda karubidu makhoi anigi matungda liptuna leiramle matam aduda makhoi anidu khangprek khangladuna konjel hauna lawi aduga karubisu makhoi anina adumna hek laurakpaga makhoi ani tamna hek panchongsili adubo kumardi masadu ngasaidagi kharaga patharaga leibaga karubigi saptra aduda ithak thakat kiduna masa nanthoknabagi wakhal khantaba nanghauda karubigi khayat takre aduga khabadi sat leithokiduna mafam adudagi kanna chenthorei aduga kumardi karubina namsinduna padar haiduna chikre kumarsu khabada kaubu yaba kauribani adubu khumlakidre khabasu hobe chentorakpaga kengbasu khaba chelakpa ubada lumduna lerambadagi sat tholaktuna khabagi chinbaldu sat mensili khabana kengba karin toridabo kumar sibitare kengbana amo ibani kumar bu kandaba yadabani masi haraga mana purakliba yot adu khabada pirami aduga se sipayo adu aina masigi tok sipairake aduga karubi mathwai lauraga kumar bu kannaba torase asumna anidu
mirak narak yenglaga masadu haifet lumduna changsili achobu u pambi amadagi achobu u pambi amada lumduna sum changsilakpana hausikti karubi gi manak yausilakle aduga kumar su lawbugi khonjelga amata takidre matam aduda makhoi anidu haifet yengnaraga makhoi na pairib khulai adu chetna paisilaga amuk tangda makhoi ani chongsinduna karubi tamna yotuna kaktharami aduga kengbana pairib tok aduna su phaina hekta thinjili matam aduda karubi du mamai sat leithorakpaga mapa chana khiduna amatta palhaudre madudagi magi mayana chiktuna thamlamba kumar du sat thaduk namdaga kengbada sat onsinduna amuk chongsilai matam aduda kengbadu chenbaga nanghodaduna karubina magi oi thangbu khudang oirupna tap laktuna chikre madudagi kengba laimaida khangtu tu thakre adudagi amuk khabasu yotu pairaga karubida yanthagadabagi phibam semduna leire karubisu khabada amuk onsin kengbada amuk onsin tawduna mayadu higatlaga ngangba leplamde makhoi ani ki maraktuda mana mayaidani leiribase ma matomtaga ani gadi lamba tawbada kharadi waragani madu khanglabasu magi thauna handabagum tawri adumna karubina chairak siringai marak aduda kengbadu makhutu chejet paisinduna haugatuna chenkre matam aduda karubina kengbabu tanarakli maduki tancha aduda khabana pairiba tok adu laktan langai karubi tamna aduga karubisu kengbabu tanaraklibανina magi tungda langlakliba tok aduna phaina pairaktuna kanna cheliba karubigi namyangda pankre matam aduda karubidu chelamba makhong adu chena laimaidu oina bom tu tharakle warisigi mathangi part ngai minasi